COVID-19 тәүсиратта дәүләттәрдең иqtisадына йогынты яһана. Федераль үҙәктең ярдәменнән тыш республика хөкүмәте үҙе пандемия шарттарында иqtisадты һаҡлау юлдарын эҙләй. Һаумыһығыҙ, эфирда интервью тапшырыуы студияла Гөлсемә Иштанова. Программабыҙҙың ҡунағы Башҡортостан Республикаһы стратегик тикшеренеүҙәр институты өлкән ғилми хеҙмәткәре, иqtisад фәндәре кандидаты Азамат Барлыбаев. Һаумыһығыҙ. Шулай итеп, 19 йылдың һөҙөмтәләре буйынса беҙ беләбеҙ, Башҡортостанда инвестицияларҙың күләме 14-15% самаһы булғайны. Әлегә 20 йылғылар буйынса күҙәтеүҙәр бар. Шулай ҙа ниндәйҙер һығымталар яһай алабыҙмы 20 йыл буйынса? 20 йыл буйынса әле түгел һандар юҡ, алар 20 йыл үткәс тә түгел, беленәйен түгел билдәләнә. Шуға күрә беҙ әлегә инде 19 йылдарының һандарына күҙ алдына килтереп анализлай алабыҙ. Әммә алар тураһында әйткәндә беҙ 15% үҫеш булды, әммә ҡайбер өлкәләрҙә үҫеш нығыраҡ булды. Мәсәлән, ауыл хужалығы өлкәһендә 60% үҫеш булды, инвестициялар буйынса етештереү өлкәһендә 20% үҫеш булды. Мин уйлайым, быйыл үҫеш унан да күберәк үҫеш булыр дип уйлайым. Демәк, шулай да өмөт бар. Шулай ковидлы иҡтисад шарттарында ла республика үҫеш юлынан тайпылманы. Һәм бөтөн сағыштырғанда беленә, шулай бит, 60%, 20% ул һандар ғына. Бына күрше, ошо Волга буйы федераль округының башҡа төбәктәре менән сағыштырғанда, был һандар нимә тураһында һөйләй? Мәсәлән, 19 йылда бөтөн Волга буйы федераль округында бөтөн инвестициялар буйынса республика бөтөн төбәк 2-нче урында булды. Бөтә Рәсәй буйынса 16-нчы урында. Мин уйлауымса, ул бөтен республика өсөн, бөтен потенциал өсөн бик яҡшы күрһәткес түгел. Сөнки бөтен потенциал күҙгә алһаҡ, иҡтисад потенциалын тәүге ундар араһында булырға тейеш нисә йылда. Демәк, бындай мөмкинлеге бар һәм уны ҡулданысы ҡылмаҫҡа кәрәк. Был йәһәттән республикала ниндәйҙер үҙгәрештәр, ыңғай яҡҡа үҙгәрештәр күҙәтәһегеҙме? Быйылғы күрһәткес буйынса, рейтинг, инвестиционный климат рейтинг буйынса, беҙҙең республика быйыл 9-нчы урынға күсте, 16-нчы урындан былтырғы быйыл 9-нчы урын алды. Тимәк, беҙҙең мөмкинселектәр бар, һәм дә ошо инвестиция яҡындан беҙҙең үҫеш көтөлә, мин уйлайым. Һәм республиканың үҫешенә ул әлбиттә федераль үҙәктән ниндәйҙер ярҙамдар юллау, тәүсиратта иҡтисади һәм социаль үҫеше өсөн ярҙамдар юллау ҙур күрһәткес булып тора. Шулай бит, федераль үҙәктән, ҡаҙнанан үҙебеҙгә аҡса йәлеп итеү буйынса эштәр нисек бара? Федераль ярҙам тураһында әйткәндә, беҙ беренсенән федераль проекттардан күҙ алырға тейешбеҙ. 12-нче йылдан ошо федераль проекттар беҙҙә эшләп килә, һәм дә 12-нче йылдан 24-нче йылға хәтлем беҙҙең федераль бюджеттан 80 миллиард һум аҡса бүлергә тейеш. Бына быйыл 20-нче йылда 20 миллиард һум бүлергә тейеш. Беҙ үҙебеҙ күрәбеҙ, бына төҙөкләндереү эше әүҙем бара, һәм дә аҙна һайын күп ишетәбеҙ, күп кенә белем, мәктәптәр, балалар баҡсалары һәм дә юлдар сафҡа индерелә, дауаханалар. Тимәк, башласа мәғариф һәм һаулыҡ һаҡлау өлкәһенә ҡайтарыла аҡсалар. Федераль проекттар буйынса. Һәм ғөмүмән ошо төбәктәрҙең ныҡлығын, үҫешен тағы ниндәй күрһәткестәр күрһәтә ала, билдәләй ала? Әлбиттә, ул йәшәү кимәле, халыҡтың миграция күрһәткестәре һәм дә аҡса зарплата күрһәткестәре, килемдәр күрһәткестәре күҙгә алһаҡ, төбәктең урын билдәләргә була. Һәм ошо йәһәттән киләһе һорау, үҙенә үҙе килеп сыға, республиканан йәш белгестәрҙең аҡыллы һәм эш көсө булырҙай белгестәрҙең ситкә китеүен күҙәтәбеҙ. Был әлбиттә проблема. Был йәһәттән Башҡортостанда мәсьәләне нисектер хәл итеү юлдары эҙләнәме? Был әлбиттә бер бик мөһим проблема, бик ҙур проблема беҙҙең республика өсөн. Беренсән, йәштәр ни өсөн китә? Беренсән, эш урыны, заманса эш урындары булмағас. Икенсенән, йәшәү кимәле эҙләп, бер юғарыраҡ йәшәү кимәле эҙләп китәләр. Мәскәүгә, Санкт-Петербургка, Сибирь яҡтарына. Шуға беренсенән, әлбиттә, ул өҫтөндә эш алып барыла, һәм дә шуға ныҡ ярҙам, мин уйлайым, ошо алға айырым иҡтисади зона ойоштороу һәм дә 5 ҡалала иҡтисади үҫеш территория ойоштороу эштәре ярҙам итер. Ошо күрһәткесте беҙҙең йәштәр китмәү өсөн ярҙам итер тип уйлайым. Тәүсиратта, тимәк, эш урындары булдырыу? Әлбиттә. Заманса эш урындары, түләүле.
Һәм калаларның үзе өчен ошондай айрым икътисади зоналар булдыру ул нинди мөмкинлек бирә? Ул беренчедән ул Шул предприятиеләргә, мәсәлән, ошо зонала теркәлү ул нинди мөмкинлек? Беренчедән ул без әйтеп чыктык, ул яңа эш урыннары, заманса эш урыннары. Бұл безгә файда, оешмаларның үзләренә? Олар халымдар буенча, икенче халымдар, икенче халым буенча, икенче хукук-хәттестер күрәтәләр. Алар анда льготалар алалар халым буенча. Һәм дә шуны кулланып, без күп кенә оештырмаларда үзебезгә ел тота алабыз. Һәм шуның һөҗүмтәһе буларак яңа эш урыннары булдырыла, шулай бит? Әлбәттә, ул яңа технологиялар, һәм дә яңа яшь белгечләр, яңа компетенциялар, гомумән белән җитештерү өлкәһендә модернизациялау мөмкинлек тудыра. Шундай яңа зоналар оештыру. Һәм яшь белгечләрне, яшь галимнарны үзебездә республикала калдыру буенча грант системаһы булдырылган. Буны ла әйтмәү мөмкин түгел, шулай бит? Гранттар ул бик яхшы мотивация белән яшьләр өчен, чөнки алар бик зур, бик билдәле проектларны тормышка ашыралар. Һәм республикаларның айрым бәләкәй калаларында шулай айрым шартлар булдыру турында әйтеп үткәнек. Улар турында үтәгез инде. Кайсы калалар бу шартларга өмет итә ала? Бөтен менә урындагы инициативаларда хуплау программа эшләп килә. Ун буенча белән һәрбер кала, һәрбер район катнашып, үзенең территориясында бер эшләй ала инде теге төрле объектларда ремонтлау, төзекләндерү эшләрен алып барырга мөмкин. Һәм дә моннан быел безнең конкурс 1000-дән ашу проект катнашты. Шуннан 500-дән ашу проект моны хәзер тормышка ашырылып килә инде бүген. Бу үткән елдар белән сагыштырганда һандар шулай. Әлбәттә, күпкә күбрәк. Димәк, халыктың, гражданнарның үзләренең әүдемлеге арта дип әйтә алабыз. Әлбәттә. Чөнки бу урындагы инициативаларны хуплау программа буенча эшләнә, шулай бит? Халык әүдем катнаша. Елдан ул әүдемлек күбәеп килә. Димәк, әгәр дә яшәгән елларында тәртип була икән, улар үзләре уның тәртип булдыруда катнаша икән һәм эш урыннары булдырыла икән, өмет бар республикала калырга, яшьләргә шулай бит инде. Әлбәттә. Һәм тагыла нинди үсеш күрһәткечләре турында әйтә алабыз республиканың. Чөнки белүебезчә 2024 елга тиклем республиканың үсеш стратегиясе билгеләнгән һәм онда күп кенә икътисади күрһәткечләр буенча без үзебезне тәфсиратта һәм үзебезнең күрше төбәкләребезне куып итәргә тиешбез, үзебезгә шундай алга Башкортстан дигән максат куйдык. Нинди күрһәткечләр буенча без алга китәргә мөмкинлегебез бар? Күп кенә максатлар куелды ул программа буенча, указ буенча. Беренчедән эш урыннары оештыру, икенчедән инвестициялар күбәйтү, күпкә генә күбәйтү, беренче тапкыр күбәйтү, тагы безнең региональ продукты күбәйтү, дөйем региональ продукты күбәйтү. Республиканың төбәктең үсеш юлларын тагыла нимәлә күрәһегез? Федераль үзәк менән мөнәсәбәтләрдә без ничек кора алабыз һәм ничек хезмәттәшлек итә алабыз? Мәсәлән, менә безнең республика былтыр 19 елда бөтә халым күләме 390 миллиард сум булды. Һәм дә шуның 50% безнең федераль бюджетка китте. Акса кире төрле федераль трансфертларыннан, субсидияларыннан 31 миллиард акса кире кайтты. Шуңа мин уйлыйм, шу хандарды күбәйтү безнең бер республиканың этәргез булыр инде, күбрәк акса федераль бюджеттан республика бюджетын күсәргә һәм дә яңа проектлар оештыру өчен бик зур ярдәм булыр инде. Бу яттан үзгәрешләр күрәһегезме? Өмет бар, чөнки республика төрле федераль проектларда катнашу мөмкинлеге бар һәм дә нитеклем күбрәк проектларда катнаша, шу хәтлем күбрәк федераль акса безгә бүленә республикага. Димәк, барһала үзебезнең әүдемлегебездән тора, шулай инде. Республиканың тагы нинди бәләкәй калалары үзләренең уңышлы проектлары белән мактана ала дип әйтәйек. Мәсәлән, менә безнең республикала 5 үсеш, икътисади үсеш территорияһы булдырылган. 5 кала, шуның бере Күмертау калаһы. Күмертау калаһы федераль кимәлдә бу алдынгы, иң алдынгы ушы үсеш территория билдәләнгән, чөнки иң күп проектлар шунда эшләп килә, иң күп инвесторлар шунда ингән һәм дә бу бөтә федерация кимәлдә иң теге яхшы эшләп килгән үсеш моноқала
бүгенге көндә. Гомумән, моно калалар менән, шундай бәләкәй калалар менән зур гына проблемалар килеп туа. Демәк, уларның проблемаһын Күмертау өлгөһенә карап хәл итәргә мөмкин дип әйтәләр. Әлбәттә. Күп калаларда бер теге кала оештырылган бер предприятие эшләп килгән буга тиклем совет заманыннан. Һәм дә улар моны 90 елларда күп предприятие юкка сыккан, шуга эшәтлек, шул Депрессия, калалардан яшьләрдән китүе шул күзәтәбез. Шуга ушу территориялы оештыру бик теге ушу калаларга бик зур импульс булды. Әлеге вакытта ковидлы икътисад дигән һүзне еш ишетәбез. Ул үзенә күрә хатта ниндидер лакмус кагыды һәм шулай бит ныклыгына һанай республиканы. Нисек уйлыйсыз, безнең Башкортстан бу ситуациянан нисек сыгыр? Бу безнең төбәк өчен зур проблема булды ошо ковид ситуация. Әмма ләкин безнең хөкүмәт безнең эшкуарларга нык ярдәм итте. Мәскәү кимәлендә, Санкт-Петербург кимәлендә зур ярдәм күрсәтте. Һәм мин уйлыйм, ошо кризистан безнең предприятиеләр сыгыр дип уйлыйм. Әңгәмәгез өчен һеҙгә зур рәхмәт. Һеҙгә рәхмәт. Хөрмәтле тамашачылар, Башкортстан Республикаһы стратегик тикшеренүҙәр институты өлкән ғилми хеҙмәткәре, иҡтисад фәндәре кандидаты Азамат Барлабаев менән республиканың иҡтисади үҫеш стратегия хаҡында әңгәмәләштек. Иғтибарығыҙ өсөн рәхмәт. Һау булығыҙ.